Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 21 Zen 2021. Nou konmans avek bann gran tit parey labitid. En fanmir i perdi son lakaz dan en dife La Misère. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen i dir ki ankor annan demann pour bann dimoun kalifye travay dan bann domenn priyorite pour pei e loportinite i la pour sa ki oule ganny sa kalifikasyon. En seri levennman pe organize pour selebre 50yenm laniverser Sant Resers Syantifik lo Aldabra semenn prosenn. Sa pou enkli progranm lo SBC lo konservasyon lo sa atol pandan sa dernyen 50 an. Sesel i form parti lekip obzervater eleksyon. Nou vwar bann detay aprezan. Sa fanmir ki'n perdi zot lakaz dan en dife La Misère bomaten in ganny en landrwa tanporer pour zot reste ziska ki laranzman i fer pour zot ganny en lakaz emergency Barbarons. Sa in arive avek led DA ek MNA Grand Anse Mahé an kolaborasyon avek bann lazans konsernen. Portparol Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki deswit konman zot ti ganny koud telefonn konmkwa i annan dife dan lakaz La Misère, zot ti deswit deplway masin pour al kot sa landrwa. Sa i trwa masin sorti kot stasyon anvil e en lot sorti kot stasyon Anse Boileau. Margaret Jeannot avek son pti zanfan i ariv kot Reef Holiday Apartment. I al fer bann prosedir pour donn tou bann lenformasyon neseser lo li avek son fanmir pour zot reste dan enn bann apartman la pour sa bann prosen zour ki pe vini. Madanm Jeannot avek son fanmir pou reste la tanporerman apre ki zot in perdi zot lakaz La Misère dan en dife bomaten. Jacqueline Larue, vwazen Madanm Jeannot, i parmi bann premye dimoun ki'n remarke ki dife pe pran dan sa lakaz. Ti en pti pe alekar avek mon lakaz, pe fer en louvraz. Mon war lafimen konmsi blan partou. Prezan mon gete, prezan mon dir dimoun pe bril salte. Prezan mon gete konmsi lafimen i pa en lafimen salte. Prezan mon desann, ler mon desann kot lakaz, mon war en gro lafimen nwar dan direksyon lakaz sa madanm. Prezan mon taye, mon vin la, mon debout la menm la. Mon get sa lafimen, mon taye, mon tourn dan lakour. Mon kriy mon fi, mon dir mon fi, mon dir telefonn fireman. Nou'n call, nou pa ganny fireman, mon dir telefonn lapolis. Letan nou'n telefonn lapolis, la lapolis i dir zot in fini ganny sa mesaz, fireman in fini ganny mesaz, zot pe vini. La mon vini, mon sey kriye, kriye, mon tann personn reponn, prezan mon pa'n oze mont kot lakaz mon tousel. La apre, setaki bann dimoun ki'n trouve, en pti moman nou war en kantite dimoun in vini, setaki i annan ki'n mont kot lakaz pour sey al tir enn de keksoz dan lakaz, zot pa'n reisi kapab tire, dife ti'n tro anflanm, pa'n kapab antre anndan. Margaret Jeannot i dir ki ti pe travay kot lekol Bel Eau ler i ti ganny nouvel ki son lakaz pe brile. Mon dir mon pa kontan mars ek telefonn, mon kit telefonn dan mon loker, be dir mon lontan telefonn pe sonnen. Be ler marmay pa'n war mwan, ti vin kriz mwan, zot menm ek labous. Dir mwan, Margaret, dife se ou. Prezan mon dir kwa, pe donn ponm. Prezan mon dir, be, zot kontinyen dir mwan. Mon dir non, Marieta, zis mon, mon pa ni sanze nanryen. Mon pran mon semen, mon desann, pa dir kote mon pe ale. So, apre mon kontinyen call mon bos. Mon bos i dir mwan i dan semen, desann drwat, i a vin zwenn mwan dan transpor. Apre mon bos in anmenn mwan. Pa i ti war mwan, mon tek mwan ziska kot lakaz. Mon pa konnen. Konnen mon ser, mon pa konnen kwa pour dir ou. Pa fasil pour mwan. Julina Albert i propriyeter Reef Holiday Apartment e i dir ki depi 2012, zot pe ed bann dimoun ki'n fer fas avek bann sitiasyon dezas, kot zot in vwar zot dan bezwen imedya pour ganny en landrwa pour reste. Kot ler lakaz i brile, napa nanryen ki reste. La nou anmas zot, nou purely guest house, ki nou do supply tou from tou keksoz ki ou bezwen konnen, ziska towel, sa, akoz zot vin bezwen ed zot. Se sa ki nou fer la. Nou ganny sort out, me i pran en pe letan, me selman sa pwen ki sa bezwen i arive, nou pa pe mazin, nou mazin lo pwen imaniter, ki zis nou vini absorb, i kapab minwi, i kapab napa ler. Mon annan en mobile ki bann DA i annan, zot kominik ek kanmarad pour fer ganny kontak ek mwan. Bon, dir mwan, sa bann dimoun, kantite letan zot reste la? Normally, ler i annan ka dife, zot reste ant 7 a 14 zour, ziska ler ki ganny en lakaz emergency pour met zot ladan, me i annan ki al en pti pe pli bokou letan osi. Apre ki bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ti'n fini tenny sa dife, Margaret ti monte pour li al vwar pour li menm dega ki sa dife in fer avek son lakaz trwa lasanm, kot i reste avek son msye, son de fiy e en pti zanfan. Enn bann zofisye servis tenny dife ti fer li antre zis en pti bout anndan pour li zis kapab vwar bann dega e apre ti fer li sorti deswit akoz danze ki kapab annan apre ki bann miray sa lakaz in vin fay avek sa dife. Ti napa personn kot sa lakaz bomaten ler dife ti pran. Portparol servis tenny dife e sovtaz Jones Madeleine i dir ki zot ti resevwar kout telefonn ki annan dife dan en lakaz La Misère 9h34 bomaten e deswit zot ti deplway kat masin, trwa sorti anvil e enn sorti Anse Boileau pour vin dan sa landrwa. Msye Madeleine i dir ki zot annan detrwa staff ki reste La Misère, ki zot osi zot in resevwar call e zot in kapab konfirmen egzakteman kote dife ti ete. I pa'n pran nou bokou letan pour nou ariv la, me selman difikilte ki nou rankontre se ki semen i tipti. Nou masin pour ariv la in ganny en pe difikilte, menm sa enn ki sorti Anse Boileau tipti. Semen en pe tipti, lapli in tonbe en pe glise e nou'n deroul nou apepre 10 rakor pour sorti kot kanmiyon in park anba ziska kot lakaz i ete. Savedir mon pe koz apepre en 300 met distans ek kanmiyon kot ou parey vwar semen teren ki mannyer i ete. E letan nou arive, dife ti bor deryer, dan fas deryer ek sa lakaz, kot bann lasanm ti ete. Bor devan kot salon, lakwizin, i pa'n sa sitan ganny afekte an kantite. Menm ki dife in pas anler dan plafon, in pa bril nanryen anba. Se ladministrater Grand Anse Mahé, Greg Léon, ki an se moman an karantenn, ansanm avek MNA sa distrik, Waven William, e bann lazans konsernen ki'n fer laranzman pour asiste Madanm Joanneau avek son fanmir. Msye William in remersye bann ki'n enplike dan bann demars, depi bann vwazen sa madanm ki'n ede mannyer zot in kapab, e bann dimoun dan bann lazans konsernen ki'n mobilize pour fer tou sa ki zot kapab pour donn lasistans. E mon krwar pour dir bann striktir ki gouvernman in met an plas depi oparavan ziska konmela, e bann striktir ki marse, ki fonksyonnen, mon en temwen vivan, mon kapab sertifye sa. E bann dimoun, zot in vreman korpore e kordin bann travay, ki fer ki sa madanm la in ganny en pe lasistans avek Red Cross. E demen bomaten, i pou ganny lasistans avek ASP, akoz bann file in fini kit kot gouvernman lokal, pe al kot ASP. E lo kote housing li menm li, i pou pas en pti pe letan isi. E nou pe fer demars avek Departman Lakaz pour nou regarde si kapab ganny en lakaz emergency Barbarons. E an menm tan, nou pe fer demars osi avek minister konsernen, ki son lakaz i kapab ganny konstri de sito. Akoz parey ou konnen, i annan serten santiman avek son landrwa. So, pli vit posib ki nou kapab fer sa, mon krwar i pou byen. Sa dir mersi tou dimoun ki'n ed mwan, akoz mon napa manman, mon manman mor. Mersi bokou, bokou, mon ganny sipor. Mwan, si mon menm pa ti pou kapab fer nanryen. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen i dir ki ankor annan loportinite pour dimoun ki enterese pour swiv letid lo nivo liniversite pour fer li. Sa atraver bann labours ki plizyer pei zanmi e lenstitisyon pe donn Sesel. Depi ki lannen in konmanse, ANHRD in pibliy 39 sa bann labours bilateral e miltilateral, e lakantite dimoun ki pe fer laplikasyon pour sa bann labours i ba konpare avek lakantite lof ki annan. Sa 39 diferan labours bilateral e miltilateral ki Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen in pibliye depi ki lannen in konmanse, pe donn loportinite plis ki 400 Seselwa pour swiv letid liniversite, ki swa lo nivo diplonm, premye degre, masters ou PhD, e sa dan diferan domenn. ANHRD in pibliy sa bann lof lo Zournal Nasyon, lo son website, paz Facebook, e menm anvoy email kot bann sekreter prensipal, sef egzekitif e profesyonnel resours imen dan sekter piblik pour transmet sa lenformasyon avek bann travayer. Zofisye Lenformasyon e Kominikasyon kot ANHRD, Aline Morel, i dir ki en bon pe sa bann labours pa'n resevwar okenn laplikasyon, menm si pour serten, dernyen dat ki ti'n etabli pour fer laplikasyon ti'n ganny anvoye. Ziska la, pour bann scholarship ki nou'n advertise, bann bilateral ek miltilateral, nou annan 30 etidyan oubyen 30 aplikan ki'n apply pour sa bann labours. Be selman fodre fer sorti ki i annan ki fek fermen, i annan ki'n fermen lafen Me, e i annan ki'n fermen konmansman Zen. Be selman pour note osi, dan sa 39 ki nou'n advertise, i annan 11 ki ankor ouver, e i annan ki pou fermen swa lafen Zen oubyen an Zilyet. So si i annan dimoun ki ankor pe mazin pour li apply, zot kapab fer li. I annan diferan rezon akoz dimoun pa pe apply pour bann labours bilateral oubyen multilateral. E bann rezon ki pli komen, se ki zot dir ou zot pa fyer al dan en nouvo pei, zot pa fyer al aprann en lot langaz dan en nouvo pei, akoz zot per pangar zot pa pou kapab kominik avek bann dimoun laba. E osi i annan serten dimoun ki anvi apply, me par kont, zot pa pe meet serten kriter. Par egzanp, i annan ki annan age limit, ki annan en limit lo laz. So, parfwa, kantmenm zot anvi apply, zot laz kekfwa i pli o oubyen pli ba ki sa laz ki pe demande. E apre osi, parfwa i annan dimoun ki dir ou sa bann prosesis laplikasyon i en pe long. So, zot dekouraze. So, zot konmans fer zot laplikasyon, me apre zot arete dan milye semen. Manmzel Morel i dir ki ANHRD pe travay avek son bann partner, Minister Ledikasyon e Departman Zafer Etranzer, pour ankouraz plis dimoun pour sezi sa bann loportinite labours. Nou fer bann kozri dan bann lekol avek bann etidyan segonder, dan kad Careers Talk, kot nou eksplik zot en pe lo sa bann diferan opsyon ki nou annan pour bann labours, ki enkli bilateral ek multilateral. E osi nou fer bann kozri avek bann etidyan ki pe an se moman fer zot dernyen lannen letid dan bann sant profesyonnel. E osi, nou annan bann group WhatsApp ki nou'n kree pour bann etidyan ki'n konplet zot letid an 2019 e 2020. E la nou transmet bann lenformasyon lo bann scholarship bilateral e miltilateral ki annan pour fer avek zot dan zot domenn spesifik pour zot kapab apply. E en lot keksoz ki nou'n enplimante osi tou, se ki nou fer bann interviews avek bann etidyan ki pe etidye aletranze lo bann scholarship bilateral e miltilateral, pour zot kapab donn en pe zot apersi avek zot leksperyans e osi donn gidans pour okenn etidyan ki ti a kontan fer laplikasyon pour en labours bilateral e miltilateral. E sa nou partaz li dan sa bann group WhatsApp ki nou'n kree. Manmzel Morel i dir ki serten domenn sa bann labours i bann domenn ki an demann dan pei e serten i pa neseserman priyorite pour Sesel. Pour sa bann labours ki nou gannyen, i annan serten domenn ki zot donnen, par egzanp, zot kapab spesifye bann domenn ki priyorite pour pei. E sa i bann domenn tel ki lansennyman, medsen, lasante, ou kapab dir, i annan ki dan lekonomi ble, i annan osi pour enzenyer, e i annan osi dan domenn lagrikiltir. Annefe, Lazans pour Devlopman Resours Imen i travay closely avek Minister Zafer Etranzer avek Tourizm pour nou kapab idantifye bann domenn kot i annan demann dan pei, pour ler nou fer bann lagreman avek bann lorganizasyon, osi byen ki bann pei, pour nou kapab ganny bann labours dan sa bann domenn ki priyorite pour pei. E parfwa i annan kekfwa ki zot anvi ou fer en letid dan bann domenn ki priyorite pour zot pei, pour kapab ganny en nouvo leksperyans osi tou, e pour aprann en nouvo keksoz ki zot annan pour fer. An se ki konsern labours ki gouvernman Sesel i donn bann etidyan, Manmzel Morel i dir ki sa lannen i ekspekte annan 200 etidyan ki pe kontinyen zot letid lo nivo liniversite. En seri levennman pe organize pour selebre 50yenm laniverser Sant Resers Syantifik lo Aldabra. Sa sant ti ouver le 30 Zen 1971. En nouvo logo in ganny devwale pour sa lokazyon. I osi annan plan pour anter en time capsule avek bann lobze ki pou detere dan ankor 50 an. E pou osi annan serten progranm lo SBC semenn prosenn lo bann proze konservasyon ki'n annan lo sa atol pandan sa dernyen 50 an. Sant Resers Syantifik lo Aldabra ti ouver an 1971 e son 50 an, oubyen laniverser lor semenn prosenn, pe ganny vwar konman en gro selebrasyon pour lasyans, kot pandan sa dernyen 50 an, sa sant resers in ede anmenn latansyon lemonn lo sa atol, me plis ki sa, in ede fer ki Aldabra i vin en laboratwar vivan. Pour mark sa lokazyon, en logo spesyal in ganny kree pour mark sa lakonplisman. Son pli gran valer i ki la ozordi, Aldabra i ganny rekonnet konmkwa i en baz lenformasyon, lasyans, ki pe ganny servi pour konpran byen bann lanmer, par egzanp, ki nou, nou pe servi toulezour, ki mannyer nou pou devret kestyon sa bann kalite espas. Nou pe koz soutenab, kisisa ki soutenab? E pour nou ozordi annan en definisyon ki pou servi nou byen soutenab, nou bezwen sa bann baseline. E mon krwar ozordi finalman nou'n arive ki Aldabra i pe ganny rekonnet en baseline, pa zis lo nivo Sesel, selman lo en baz enternasyonal. E sa i enportan akoz enternasyonalman, keksoz i sanz vreman vit. E si ou napa sa bann labaz, e ou pe fer li konnen konmkwa sa labaz, we can get it completely wrong. En time capsule oubyen en bwat ki annan bann diferan materyo natirel e osi ki'n ganny fer par zonm pour osi ganny antere, kot 50 an pli tar, serser i ava detere. Parmi sa ki pou annan ladan, i temwannyaz bann dimoun ki'n pas atraver sa atol dan bann lannen. En legzibisyon portre pou osi fer letour bann zil, pou osi annan bann don e plis labours ki pou ganny ofer. I osi ekspekte annan progranm Mardi prosen lo SBC, lavey sa laniverser 50 an, pou revwar sa dernyen 50 an ki mannyer in pase lo sa atol. I rev bokou dimoun pou al vizit Aldabra, menm sa nou bezwen aksepte ki bokou nou pa pou zanmen kapab ariv laba. E internet i ekspekte adres sa alavenir. Pou annan bann interaksyon virtual ki annan de fer ou santi ou lo zil. A se moman, i kapab osi tou avek bann senses, pou servi tou bann senses, parey ou santi, ou tande, ou tann labriz lanmer. So, mon krwar pou annan en sanzman teknolozi ki pou anmenn Aldabra vreman pre avek Seselwa. Selebrasyon sa 50 an laniverser Sant Syantifik lo Aldabra i ekspekte kontinyen ziska lafen lannen. Lasanble Nasyonal i kontinyen son travay demen e apredmen. Dirizan lopozisyon Sebastien Pillay, dan en private notice question pou demann Minis responsab transpor, Anthony Derjacques, plizyer kestyon konsernan Air Seychelles. E manm elekte Baie Ste Anne, Churchill Gill, dan en urgent question pou annan kestyon pou Minis Zafer Enteryer, Roy Fonseka, lo size viziter isi Sesel ki pa pe met mask. I osi annan trwa prozedlwa lo progranm travay Lasanble sa semenn. Sa i prozedlwa pou cancel Lalwa Board Tourizm, pou fer lamannman dan Lalwa Labank Santral e dan Lalwa Ladministrasyon Reveni. I osi annan trwa mosyon lo progranm. Parti United Seychelles in anonse ki son manm proporsyonnel dan Lasanble Nasyonal, Johan Loze, pou absante dan Lasanble pou en pe letan pou rezon medikal, swivan desizyon Board ki fer desizyon lo bann ka ki bezwen ganny tretman aletranze kot Minister Lasante, e Msye Loze i an se moman Abu Dhabi pe swiv tretman medikal. Senk zonm etranze e en zonm Seselwa in pas devan Lakour Siprem resaman, kot zot in ganny rimann e enn parmi ganny sarze. Sa i an koneksyon avek lofans lenportasyon en drog kontrole, anviron 3 kilogranm dan kat ka separe. Zofisye Biro Anti-Narkotik ti aret kat parmi sa bann sispe apre ki zot ti esey antre Sesel lo vol Ethiopian Airlines avek sakenn serten kantite drog sispekte kokain ki ti ganny detekte dan zot lekor. Premye i en Gineen Ekwatoryal, 44 an, avek apepre 500 granm, ki li in fini ganny sarze ozordi. E konekte ansanm avek li konman asosye dan sa enn ka, i en Nizeryan 34 an, ki toulede ti antre Sesel le 5 sa mwan. De zour pli tar, en lot sispe aze 42 an, en Sierra Leone, ti ganny arete avek apepre 590 granm. De zour apre, en lot Nizeryan aze 50 an ti ganny arete avek apepre 1.2 kilogranm. E semenn pase, le 14 Zen, en Ganeen aze 61 an ti ganny arete avek apepre 775 granm. An koneksyon avek sa Ganeen, ANB ti pli tar, le 17, aret sa zonm Seselwa sorti dan distrik Takamaka, aze 42 an, ki anploye konman en supervisor avek en lakonpannyen ki donn servis bann bato kargo. Zot tou zot an se moman lo rimann e zot ka i reste aktiv devan lakour. En garson 17 an ki reste Perseverance 2 in ganny sarze devan lakour pour bann miner ozordi pour lofans reziste larestasyon, andomaz propriyete e osi konportman dezordonnen dan kordgard. Lapolis i dir ki zot ti aret sa garson swivan lapel pour lasistans kot i ti pe agresiv kot lakaz. Letan i ti pe ganny transporte kordgard, sa akize ti andomaz transpor lapolis e kontinyen avek son konportman agresiv e dezordonnen dan stasyon. Sa lakour in ordonnen ki sa akize 17 an i ganny large lo serten kondisyon, tel ki si en kosyon 25 000 roupi. I pou repas ankour le 8 mwa prosen. Sesel pe kontribye dan lekip obzervater East Africa Standby Force dan sizyenm eleksyon zeneral ki'n fer ozordi Letyopi. Depite sef misyon i Lina Waro, i fer premye fwa ki en Seselwa i ganny apwente dan en tel pozisyon dan en misyon obzervater eleksyon aletranze. Lezot obzervater lokal ki pe partisip dan sa misyon i Jules Waro, Michael Charlette, Andy Bristol ek Tracy Dean. E sa size i anmenn nou alafen nou bilten, me avan kite, mon rapel ou bann pwen prensipal. En fanmir i perdi son lakaz dan en dife La Misère. Lazans Nasyonal pour Devlopman Resours Imen i dir ki ankor annan demann pour bann dimoun kalifye travay dan bann domenn priyorite pour pei e loportinite i la pour sa ki oule ganny sa kalifikasyon. En seri levennman pe organize pour selebre 50yenm laniverser Sant Resers Syantifik lo Aldabra semenn prosenn. Sa pou enkli progranm lo SBC lo konservasyon lo sa atol pandan sa dernyen 50 an. Sesel i form parti lekip obzervater eleksyon. E se la osi ki sa bilten i terminen. Mersi pour latansyon. Bonswar.